Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Musibah kebakaran nang terjadi di Jalan Setia, Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, menghanguskan puluhan buah rumah, Kamis 31 Agustus 2023, menjelang subuh sekitar pukul 4.45 WITA. Musibah kebakaran melanda warga nang berada di bantaran sungai, namun babuhan relawan pemadam kebakaran kewalahan menjinakan api lantaran kondisi banyu sungai nang sedang surut. Musibah kebakaran yang terjadi di Jalan Setia, Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan telah menghanguskan puluhan buah rumah. Menjelang subuh Kamis 31 Agustus 2023 atau sekitar pukul 4.45 WITA. Melalui video amatir nang diupload di media sosial, terlihat kobaran api membumbung tinggi, melahap bangunan nang didominasi bahan kayu di kawasan padat penduduk tersebut. Salah seorang warga, Darmatullah, wayah takoni Prima TV baisukan Kamis 31 Agustus 2023 memadahakan, musibah kebakaran ini melanda warga nang berada di bantaran sungai. Namun, bubuhan relawan nang tergabung dalam petugas pemadam kebakaran pun kewalahan menjinakan si jago merah ini lantaran kondisi banyu sungai sedang surut. Bisa dijelaskan kah? Pertama pian melihat api di mana? Api itu di belakang. Di dapur kan ya? Di dapur. Awalnya kecil kah atau langsung membesar? Kecil aja. Mulai dapur. Terus? Batu sampai ke muka, nyanyi balah. Di sana. Nah, saat kejadian apakah warga jadi yang korbannya sudah keluar atau gimana? Sudah keluar berataan. Cepat membesar kah nih? Cepat besar. Dari kayu. Dari kayu juga. Oke. Nah, di lokasi untuk air gimana? Agak sulit juga. Surut banyak. Rahma, salah seorang warga nang rumahnya turut terbakar, memadahakan hanya dapat menyelamatkan berkas berharga wan kendaraan roda dua. Ada berapa orang di dalam rumah tuh, Bu? Kalau di dalam rumah ulun ada abah ulun, mama ulun, ulun, anak dua, suami, kakak, enam lah. Sempat ada barang-barang yang diselamatkan nggak, Bu? Sempat kendaraan aja, berkas, baju kada, baju yang dipakai pang, inggih. Suami ulun gin kada kawa jua sama kami. Bajunya, duit-duit apa, warung ulun ja habis lalu. Kada kawa jua sebalahan lalu pang. Asal api dari sebelah rumah. Sebelah rumah ulun yang berjualan untuk-untuk. Nah, di situ asal mulanya. Ya, jam setengah 2 tuh kayak mendengar kayak ribut tuh, nah, model kayak asa apa, obat nyamuk terbakar tilam. Nah, jadi kan diam aja kan sudah di apa, sudah dibasahi kayak gitu. Nah, jadi kan kami ada mendengar jua kayak itu, nah, tiba-tiba api sudah nyarak kayak itu, nah. Jadi kami ini panik kayak masing-masingnya nyebar ai. Api baru bisa dipadamkan sekitar sejam kemudian. Musibah kebakaran yang menimbulkan kerugian jutaan rupiah ini kadada menimbulkan korban jiwa.